Assalamualaikum, Tek. Waalaikumsalam, Nanda. Alhamdulillah, kini kami datang ka siko ko, Tek, namonyo tu manggaduah atau ingin baraja. Ingin baraja, dan kami ingin mengetahui juo apo yang Etek buek hari ko gitu. Hari ko, iko namonyo tangkuluak, tanduak, cawek, cawek. Cawek? Cawek. Cawek panjangnyo, Tek? 2 meter, 2,5 meter. 2,5 meter. Atau 250 senti. 2,5 meter. Apakah warnanyo hanyo merah atau ado warna yang lain, Tek? Ado, tapi lain do namonyo. Kalau merah ko takuluak, tanduak untuak anak gadih. Cawek kan. Dah tu kalau ado takuluak kuniang. Ado yang takuluak untuak gobong. Polos juo, warna beda-beda. Kalau takuluak kuniang tu memang kuniang ciek macamnyo. Kalau untuak takuluak gobong, takuluak gobong, itu ado dongker, ado umu. Umu atau ungu? Ungu, ungu. Oh, ungu. Ungu, bisa itam, bisa tigo warna. Oh, gitu. Tek, iko ko kan panjang ko, Tek. Iya. Panjang gitu kan. Iya. Bara lamo proses mangarajoannyo ko, Tek? Bara meter, kalau dietong-etong kan sampai 10 meter, kalau duo basandiangan, kalau dilapihan ciek gitu, Pak. Iya. Bara lamo gitu, Tek? Apo iko ko, tigo kainnyo kan? Tigo kain? Tigo kain, ndak sampai yo ampek kain doh. Itu tagantuang apo etek, waktu etek kan. Oh, tagantuang waktu etek, ya. Oh, iyo, iyo, dan lagi kalau fokus iko tiok ari, lai agak apo, capek saketek. Iyo, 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 iyo. Kalau ado karajo yang lain kan, tu. Tek, tadi, iko ko kalau dirantangkan sadonyo dari siko ka situ tu bara meter ko, Tek? Ko kan panjang ko, luar biaso tu, bara meter ko, Tek? Oh, kalau kain, aponyo, kain, siap kainnyo, iko tigo kain, itu ciek kain 2,5 meter, berarti 7,5 meter. 7,5 meter? Iyo, yang lah siap. Jadi, beko tantu ado lebihnyo, apo, ndak pas-pas doh, iko ko ado lebih palang, beko lebihnyo agak setengah meter lah. Setengah meter. Jadi, apo, Tek, di dalam proses iko ko, apokah sampai satahun manyalasaiannyo, atau bara hari manyalasaiannyo, atau bara gitu, Tek? Oh, lai ndak sampai satahun ndak. Paliang langsuang panjang ko itulah tagantuang, tagantuang proses. Proses, tagantuang awak lamo karajo gitu, fokus karajo. Awak kan banyak kegiatan, apo tu, solat, solat dulu. Iyo, makan, istirahat sabanta. Mungkin untuk melayani tamu, ya, gitu. Nah, iko, Tek, kalau dicaliak di siko ko, iko ko kan ado lidi. Lidi, kalau di kito, namonyo tu, wakatu ketek kan bisa dijadikan angko. Kalau kini bisa dijadikan tampek sapu gitu. Nah, kini ko naiak ka ateh ko, Tek, gitu. Iko ko a mukasuik lidinyo ko, Tek, di siko ko gitu, ha? Lidi tu kan, itu untuk memudahkan awak mancukia. Mancukia? Ah, iyo, iyo. Jadi, itu kan yang partamo itu ambiak tigo, ambiak tigo tokan ciek. Iyo. Nah, ambiak tigo tokan ciek. Jadi, supayo jan itu memang mamakan lamo, jadi, kalau dengan adonyo itu dikarok, itu karok namonyo kan. Oh, karok namonyo, Tek. Iyo, yang pakai, iyo, itu tu. Yang lidi ko karok namonyo? Yang pakai bonang tu. Yang pakai bonang karok namonyo. Jadi, awak tingga maambiak sajo lai, motif ka awak, tingga mapon memudahkan untuk awak dalam mambuek motif. Oh, kalau iko ko a namonyo ko, Tek? Ko karok juo namonyo. Ko karoknyo, tapi agak gadang. Iyo. Ah, kalau iko? Ko potiang-potiang. Potiang-potiang. Potiang atau potiang? Potiang. Oh, potiang. Nah, kalau iko ko a namonyo ko, Tek? Iko gigi suri. Gigi suri. Dan iko ko? Ah, iko, anu namonyo, iko biaso tampek panggantuangnyo, apo namonyo? Palantak, untuak biasonyo, namonyo, namonyo tampek panggantuang, yo. Yo. Yang kalau dicaliak-caliak kan mantuaknyo apo kudo namonyo, Tek, perjuangan lah namonyo tu. Kalau yang duduak iko ko kan ado tangkai ko, Tek. Ah, iko ko apo, Tek? Paso. Iko ko kan ado apo ko? Ko. Ko turak. Ah, turak. Ah, iko ko biasonyo dipakai di apak-apak untuak pakai apo, nak mancari baluik, eh? Iyo, iyo. Luka, luka. Ah, iko turak namonyo tu, yo. Iko ko dikaluan punyo Etek saketek, eh. Kito kaluan. Nah, turak iko ko kito masuakan ka siko, Tek. Ah, iyo, iyo ko. Oh, baitu pangganti. Panggantinyo. Nah, yang iko ko, a ko, Tek? Ko turak namo. Turak, iko turak lo, tampek turak. Ah, tampek turak. Tampek turak, ko turak. Manfaat turak ko apo, Tek? Untuak awak masuakan buluak baisi bonang kan, untuak mamasuakan ka iko, ka dalam tenunan ko. Oh, berarti iko yo, Tek? Iyo. Oh, gituan. Iyo. Oh, gitu. Iyo. Kalau dicaliak yang kakinyo ko kan ado duo ko, Tek, mode oto, eh. Gas partamo jo gas kaduo. Iko a namonyo ko, Tek? Ah, inja-inja. Inja-inja? Iyo. Oh, inja-inja namonyo? Iyo. Ah, iyo. Iko ko nampaknyo, namo, apo, bisa jo pijak-pijak gitu. Oh, pijak-pijak, eh, Tek. Ah, jadi. Nah, misalnyo sabalah tangan, kalau tangan awak sabalah kanan, awak pijak, sabalah ka awak apo, pijaknyo. Dipijakan. Oh, gitu. Iyo. Ah, kalau dari iko dari kiri, yang ka mukonyo apo, yang kaduo aponyo. Ah, pijak-pijak ko yang partamo, ko yang kaduo kan. Oh, iyo. Iko ko turak ko dari a ko dulu, Tek, sabalum iko ko dijadikan, a namonyo tu? Ah, kalau dulu, yang dulu bana buluah bajadian. Buluah? Buluah bajadian. Iyo, jadi ya, pacah. Oh. Sagadang iko juo lah. Sagadang iko, berarti tu ditukar. Tapi capek pacah lah, kalau lah pacah, bonang tasapik-sapik dinyo. Oh, bonang tasapik. Ah, iyo. Iko ko tasapik dinyo. Jadi iko, ha. Iko apak yang memperbaharui iko. Iyo, Pak. Ah, itu luar biaso yo, Tek, yo. Iyo. Nah, yang kain yang Etek buek kini ko ko, istilahnyo, dari sabanang. Iyo, bisa sehelai lembar, sehelai benang. Lama-lama menjadi sehelai kain. Kain, ah, iyo. Iko ko sabananyo, Tek, yang Etek buek kini ko ko dipagunokan untuak acara apo sabananyo, Tek? Apokah adaik atau baralek biaso se, atau ado urang yang mambali, adolah, apokah ado urang mamasan atau baa, Tek? Iyo, kalau iko iyolah ado pesanan urang. Ah, iyo, iyo. Pesanan urang, Tek, yo. Pesanan urang. Iko iyo untuak apo, pesta adat, apo kan? Adat perkawinan, manta marapulai ka tampek anak daro. Iyo, iyo, iyo. Ah, itu ado macam-macam lo kain tingkatannyo tu. Oh. Kalau anak gadih pakai cawek ko, yang tuo dari itu yang lah sudah kawin atau punyo anak ciek. Kalau iko pun baanak ciek bisa, masih bisa kan. Tapi yang di ateh ko tu sandang gobo tu. Sandang gobo. Ah, iyo. Ah, tu sandang gobo. Ah, di siko kan banyak. Di ateh tu cukia kuniang. Iyo. Ah, sandang cukia kuniang. Iyo. Nah, di ateh itu bakalipik namonyo. Bakalipik namonyo. Nah, kalau iko ko kan banyak ko, Tek, gigi-gigi yang Tek sabuik tadi, gigi suri. Iyo. Nah, iko ko kan ado beraneka ko, berarti iko ko lah ado siap ka dipakai untuak dijadikan kain ko mah, Tek? Kalau misalnya urang pesan sandang gobo, ah, iko lah ibu, Etek sambuang, aponyo, gigi surinyo. Iyo, iyo. Ah, kalau kain popek, kotong godang, ah, iko yang Etek sambuang. Kalau cukia, apo, cukia kuniang iko. Iyo. Oh, gitu. Iyo, ah, iko apo motifnyo. Nah, kini ko, Tek. Nah, iko lambak siriang, urang yang lah minantu makai lambak siriang ko. Oh, lambak. Ah, jadi, nah, apo cek, Tek, kito iko ko manjadi penasaran ko saketek, Tek, eh. Iyo. Ya, masih aktif. Kito sabalumnyo pernah sempat mangecek, seandainyo kalau terlalu fokus, bisa kalua darah di mato, yo, Tek, yo. Iyo. Sakiknyo tu bisa sampai sabulan, manangguang sakiknyo, manangguang sehat, bisa sampai sabulan atau labiah kamari tu, ndak, Tek? Iyo. Nah, iko, Tek, namonyo kito kan lah panjang leba tadi bacarito, Tek, eh. Usuik punyo usuik, kalau ndak ado iko ko pasti, atau maksudnyo mulai iko ko pasti ado sejarah saketek. Ah, gitu. Dan apo sejarah awalnyo, Tek, sahinggo Etek masih bertahan sampai kini, tentang tenun ko, Tek, gitu. Nah, urang kan manyabuikan, "Oh, tenun balai cacang," gitu, Tek. Iyo, apo sejarah singkeknyo, Tek? Yo, Nan partamo, urang butuh ikak adat, kan? Ah, iyo, iyo, iyo. Urang mambutuhkan. Jadi, yang batenun tu ibu lai, etek lai gitu. Iyo, iyo. Oh, gitu, yang generasi etek, ya. Generasi etek lai. Sejarah awalnyo dulu baa carito? Dulu ibu, etek kan, iko kan tenun lalu kan. Ah, tenun lalu. Jadi, etek disuruah cubolah tenun lalu namonyo ko, ndak pakai motif kan. Iyo, iyo, iyo. Ah, iko je taruih etek apo dulu kan. Oh, baraja iko se dulu. Iko lun ado, mancukia ko lun ado lai. Oh. Sebab biko taganggu sekolah, kecek apo, turunan dari urang tuo kan. Iyo, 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 nenek atau inyiak atau baa gitu ya. Heeh, kalau ibu dari ibu, dari amak ibu, anak amak etek gitu, ha. Ha, tu disuruah itu dulu. Lah apo, itu nan partamo, etek baraja itu, apo namonyo, tirai sanang goboh ko, ha, nyo itu yang paling sulik kan. Iyo, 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 iyo. Kalau lah pandai tirai tu, kama jo apo, ha, insya Allah lah bisa awak maapon. Ha, itu dulu kuncinyo. Oh iyo, samo jo kaji, kalau alih sampai ya bisa meluruih dalam. Iyo. Ha, gitu. Itu dulu paling apo yang etek pelajari dulu. Ah, lah bisa itu tirai sanang goboh tu, nah, itu kama jo lah bisa mudah lai apo itu. Jadi yang etek memang mulai tenun-tenun lalu model iko ko, kelas sampai SD lai. Oh, kelas sampai SD. Kalau kini lah bara kiro-kiro usia etek tu? 60 lah. Ah, 60-an. Iyo. Lamo, ya, lamo, gitu. Iyo, salamo etek, apo namonyo tu, manenun iko ko, apokah ado anggota gitu, ado penerus ndak gitu, Tek? Ado urang yang baraja ndak? Dulu ado, istilah awak PKK kan, patria namo lai ado baraja dulu. Cuman mungkin ndak masuak dek urang, ciek-ciek sakik palo awak, keceknyo kan. Iyo, iyo, iyo. Ado beberapa bisa buek iko ajo nyo. Dan tu mungkin kok apo ndak talok lo dek nyo lai, atau lah baranti lo. Lai dulu badoan latihan, latihan tenun awak ko. Iyo, iyo, iyo. Jadi, kadang urang misalnya ajak kue masak, ah, bisa dapek pitih sakali. Oh. Ah, kalau iko lamo, babulan. Oh, babulan gitu ya. Salamo ko ado ndak, Tek, pelatihan-pelatihan di rumah ko, Tek? Di rumah ko lun ado lai. Ah, iyo, tadi kami pas masuak ka dalam, nampaklah kami di ateh, gitu kan. Ado mode alat tenun pulo. Ah, itu, iyo, itu punyo kelurahan kan, dulu urang baraja tenun pandai sikik kan, di kelurahan. Jadi, itu kelurahan itu manompang letakan itu di siko. Oh, manompang itu, ya. Ditompang kan dek nyo. Iyo, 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 iyo. Kalau dicaliak itu tu ibu, Tek, iyo, iyo, iyo. Iyo. Ah, apo cek, Tek? Ah, namonyo tu awak penasaran pulo, eh, beko awak ingin mancubo pulo, eh. Ah, apo cek, Tek? Iko, harapan etek iko ko terhadap tenun kini ko, ha, gitu. Dan satahu etek, bara tenun yang tingga lai, gitu. Yo, harapan etek itu, yo, ado ndaknyo generasi penerus. Kalau ndak ado, ado etek gitu, atau, iyo, iyo. Ado sekolah saketek, ado sekolah penenun, ya? Iyo. Berarti etek siap, seandainya kalau ado nanti dari pemerintah, Tek, menyediakan apo, etek siap untuk maajan gini, ya? Insya Allah. Ah, insya Allah. Dan itu tu, a lai, Tek, keinginan etek, harapan etek, gitu? Itu ado perhatian dari Pemko untuk menyediakan fasilitas untuk pelatihan tenun etek ko gitu. Ah, iyo. Ah, jadi, tadi ado pertanyaan ciek tadi, Tek, namonyo tu, di Balai Cacang ko ko ado ndak selain etek yang menenun lai gitu, Tek? Yang masih aktif sampai kini, yang masih aktif, ado urang mambali, ado urang bakarajo yang masih aktif. Iyo, satahu etek kini iyo etek ajo lai. Lai ado dulu sorang di apo, tapi nyo di itu, di bumak, dalam bumak apo, gitu, ha. Oh, entah lai batonun jo nampaknyo dek etek ndak kini lai, gitu, ha. Lah gaek, ya, Tek? Ha, lah gaek lo dari etek itu, ha. Oh, iyo. Jadi tu mangkonyo iyo ado generasi penerus di, harapan etek gitu. Oh, iyo. Nah, dari tenun yang iko ko, Tek, ko terakhir ya, Tek, ya? Iya. Dari tenun yang panjang ko, ha, kalau dirantang kasadolah, sampai 10 meter gitu, Tek, ya, sampai sekian meter. Itu tu jenis tenun yang alah Etek hasilkan apo, Tek? Namonyo? Tadi iko ko apo tadi, Tek? Iyo, cawek. Ah, cawek. Tu ado takuluak tanduak, apo ya? Iyo, tu ado, Tek. Cawek, takuluak kuniang, takuluak gobong, sandang gobo, sandang cukia kuniang, sandang cukia ayam. Dek urang, sandang ayam-ayam namonyo kan. Iyo, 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 cukia ayam. Itu lambak ompek, lambak siriang. Dah tu kain pupik Kuto Godang. Iyo, iyo, iyo. Oh, nah, kain kuriak, iko ko duo, bisa duo ibu, etek apon ko, untuak kain, yang ko, yang di muko. Yang iko? Ah, ko, ha. Oh, iyo. Beko, beda-beda lo kuriaknyo kan. Jadi, iko sandang ko, sudah apo etek ko cukia kuniang. Ah, bisa kain kuriak, kain kuriak mato kambiang namonyo. Berarti yang ado di dalam iko yo, Tek, ya? Ah, buliah kito buka saketek yo, Tek, ya? Buliah. Cuman ndak lengkap doh, ya. Ah, iyo, iko ko. Ndak lengkap doh, tapi kalau di aponyo ado, di foto ado gitu. Ah, iyo, iyo. Ah, kini kito mancaliak ko dunsanak, jenis-jenis hasil karya tenunnyo Etek Jum. Ah, namo baliau Etek Jumaitul, Jumatul Khairah. Ah, iko ko, namonyo ko, Tek? Ah, tu takuluak, apo tu? Itu, talokuang, talokuang. Stingkawek. Stingkawek. Ah, yang iko ko apo namonyo? Minsia. Minsia. Ah, itu pontenyo. Ah, jadi yang di belakang ponte tadi. Iyo, iyo. Ah, tu awak latak siko, Tek. Iyo. Yang iko ko apo namonyo, Tek? Iko yang kain kuriak tu. Yang kain kuriak? Iyo. Oh, yang kain kuriak yang Etek buek. Iko ko bara umuanyo ko, Tek? Ko lah tuo nampaknyo ko, Tek. Iko lah labiah 100 tahun ko. Masya Allah. Etek tu lah 60 kan. Ko lah labiah 100 tahun ko, dunsanak. Ah, 100 tahun umuanyo. Lah labiah tu. Oi, iko ko apo tadi, Tek? Kain kuriak. Kain kuriak. Ah. Maaf yo, Tek, awak latak di siko dulu, ha. Ndak baa doh. Ndak baa doh, Tek. Nah, iko ko, sungkuik mato, sungkuik mato, sungkuik mato. Kalau iko lambak ompek. Iko lambak ompek. Ah, iyo. Iko dipakainyo di ma ko, Tek? Iko di apo, sampiang. Di sampiang. Untuak mambuek iko sampiangnyo, iko takuluaknyo, iko sampiang, itu sandangnyo. Ah, iko sampiangnyo. Iyo. Ah, yang iko ko lambaknyo, lambak yo, lambak yo. Iko lambaknyo. Iko lambaknyo, lambak ompek namonyo. Oh, yang iko? Nah, itu salendang, salendangnyo. Oh, pakainyo kanan kiri ko, Tek? Mambiko yo? Dari kiri, dari kanan ke kiri. Kanan ke kiri. Ah, berarti iko ko tadi namo, Tek? Salendang. Salendang. Ha, salendang tu rancak dunsanak. Ha, tu. Iko ko salendang, iko yang kainnyo tadi. Lambaknyo. Iyo, lambaknyo. Ah, iko takuluaknyo. Yang iko tangkuluaknyo. Iko tangkuluaknyo. Ah, iyo, itu tangkuluaknyo. Ah, iko hasil karya Etek je yo. Ko pado umumnyo lah bara tahun umua sado kain ko, Tek, kecuali yang tadi? 100. Ah, iko alun 100. Alun 100 iko. 50 mungkin yo. Sapo lah, iyo, 58 lah. 58, ah, iyolah. Berarti lah bisa dijadikan cagar ko dunsanak kasado alah kain baliau. Nah, iko ko namo ko, Tek? Itu lambak bintang-bintang. Lambak bintang. Ado juo urang lambak kati ka bawah, inyo sebab duo, di ateh merah, di apo, ungu. Di ateh merah, ungu. Nah, ado juo urang manyebut lambak bintang-bintang. Iko lambak untuak urang mamanggia urang ka minantu yang padusi. Oh, iyo, iyo, iyo. Urang tuo padusi kan. Nah, dicaliaknyo sia urang tuonyo. Nah, tu dicaliak lambaknyo. Nah, iko lambaknyo. Jadi, kalau iko, Tek? Kain ayam-ayam. Eh, ko kain ayam, wih, ko lah gaek jo usianyo ko, Tek. Lah tuo jo, nak. Kain ayam-ayam. Iko pakainyo samo jo iko? Mode iko jo pakainyo, Tek? Beda tu pakainyo. Beda yang, ha, pakainyo samo tu, Tek. Gitu. Nah. Nah, gitu. Ah, berarti siko ko agiah samek? Iyo. Nah, agiah samek. Di belakang agiah samek. Iyo. Di belakang agiah samek. Ah. Ko. Di belakang disamek. Iyo. Ah, iko ko baru masuak siriah atau apo gitu. Iko yang mamakai urang tuo. Iyo, yang lah tuo, yang lah punyo anak, yang punyo cucu. Iyo. Ah. Yang punyo anak, punyo cucu. Iya. Jadi, namonyo tadi ko, Tek? Kain kuriak. Kain kuriak. Mato kambiang. Mato kambiang. Kain kuriak mato kambiang. Dah tu, iko sandang. Tu sandang. Saruangnyo saruang Bugi. Saruangnyo saruang Bugi. Labak, oh, labak, labak Bugi. Saruang Bugi ko, ha. Ah, iya, iya. Namo di, napa? Iyo kan? Iyo, samo. Samo nyo, Tek. Ah, tu itu yang aponyo? Yang mano, Tek? Ah, iko lambak kain apo tadi? Oh, iko lambak kain yang pakai misia. Iko pakai misia solai kan? Ah, iko pakai misia. Oh, yang kain, apo sandang cukia kuniang tadi. Ah, berarti yang mamakai Putiah Bungsu. Iyo. Ndak. Ndak. Putiah Bungsu yang merah tadinyo. Ah, berarti ko Bundo Kanduang makai. Ah, Bundo Kanduang makai. Iyo. Siap tu, iko ko baa ko, Tek? Ko samo jo yang tadi makainyo? Ah, iyo, kain a namonyo, Tek? Ah, kain cukia ayam-ayam namonyo. Kain cukia ayam-ayam, panjangnyo bara meter, Tek? Ko sameter, 2 meter 70. 2 meter 70. Ko panjang. Ko lah, ko lah, iyo. Lah, lipek-lipek. Berarti letak kanan, kanan. Ka kanan. Kanan tu. Apo, atas tu? Apo di situ? Ah, iyo, iyo. Ah. Situ letaknyo itu. Jadi pentol. Ah, jadi pentol di belakang dan di situ. Di belakang situ. Iko namonyo tadi? Apo namo, Tek? Kain cukia ayam yang mamakai Bundo Kanduang. Iya. Dipakai untuk acara pesta pernikahan. Betul, Tek? Ah, iko untuk jenguk, apo ah? Untuk, iyo, mantan apo, untuk mantan marapulai. Marapulai. Manjolang cucu indak? Indak, eh. Etek, iko apo namo kainnyo ko, Tek? Iko cawek. Cawek. Iyo. Ah, iko ko cawek dipakai untuak kapalo rasonyo, Tek, nak? Iyo, ha, diikek dulu bantuak tanduak. Diikek dulu bantuak tanduak. Iyo. Iko ko fungsinyo untuak apo ko, Tek? Cawek ko, cawek ko untuak pesta parkawinan, untuak manta marapulai. Untuak manta marapulai. Ha, anak daro. Oh, iyo, untuak manta anak marapulai atau anak daro gitu, ha. Iyo. Jadi yang mamakainyo urang tuo, urang mudo, atau anak mudo? Berarti anak mudo tu Putiah Bungsu yang makai? Ah, iyo, ah, Putiah Bungsu ko yang mamakai. Selanjutnyo, yang iko ko? Ah, iko takuluaknyo, yang. Ah, iko lambaknyo. Ah, iko lambaknyo. Yang iko ko lambaknyo. Lambak ompek namonyo. Lambak ompek. Ah. Iko ko lambak ompek iko ko baa caro makainyo ko, Tek? Iyo, kan awak kalau bajunyo baju baludu kan. Jadi baju baludu tu kan, baju kan dalam. Iyo. Ah, dah tu tatutuik sambuangnyo iko ko. Ah, abih tu awak pakai apo dulu, saruang dulu di dalam, saruang batiak jau tu, ha. Oh. Nyo memang bantuak ikonyo kan, itu awak bajalan, ah, nampak saruang gitu. Oh, baitu. Pakai saruang awak dalamnyo, saruang jau tu. Yang mamakai iko ko apokah anak mudo atau? Iyo, samo je. Samo je ko, Putiah Bungsu. Ah, Putiah Bungsu yang mamakai, Tek. Iyo. Iko ko pakaiannyo untuak manjalang atau pai baralek atau manta atau baa ko, Tek? Iyo, pai manta. Pai manta anak marapulai. Nah, ado juo kalau awak, apo, japuik malam kan? Iyo. Nah, pakai lo iko. Oh, japuik malam pakai iko. Tetap yang makai Putiah Bungsu? Iyo. Ah, jadi. Yang iko ko, Tek? Ko baa ko, Tek? Ah, iko kan saruang, apo, lambak untuak apo iko ko? Beda apo jo dulu? Apo ni ko iko salaseng ciek-ciek tu? Ah, jadi. Ah, ko salendangnyo. Ah, ko salendangnyo. Yang di Putiah Bungsu tadi? Ah, Putiah Bungsu iko salendangnyo kan di, apo? Iyo. Ah, iko bitu apo ni tu, apo? Ah, iyo, yang apo, model itu tu. Oh, baitu. Di apo Ndak iko di ateh tu. Ah, ndak iko di ateh tu. Oh, ado lo maknanyo ko, Tek? Salah, tapi memang bitu apo deh maknanyo, ndak lo apo etek do bitu ah. Tapi caro makainyo bitu. Pentul di siko? Ah, iyo, pentul siko. Pentul atau samek, yo? Iyo, samek. Ah, jadi. Tu iko salendang iko aponyo kan? Iyo. Oh, seperangkatnyo. Seperangkatnyo. Ah, jadi. Kalau yang iko tu, yang siap iko ko, apo yang kau pakai? Siap iko yang di ateh tu, ko takuluaknyo, tetap juo untuak pemakaiannyo tetap untuak maanta, untuak mamanggia, untuak mamanggia. Kalau Untuak mamanggia yang mamakainyo? Bisa lah, yang partamo dulu manggia pakai iko. Iyo. Iko untuak urang tuo anak daro tu, bitu nan ka baralek tu. Iko sampiangnyo, tetap jo di sampiang. Tetap jo dipakai di sampiang. Iyo. Itu takuluak, iko sandangnyo. Iko kodeknyo. Oh, berarti pakaian anak mudo, yang tuo-tuo, kok anak tuo yo. Iyo. Yang tuo-tuo babeda, Tek. Beda. Cek Puti Bungsu, iko ko lah bundo kanduang ko? Ko lah bundo kanduang. Iko sandangnyo. Ko sandangnyo. Ko. Iko ko yang mamakai tadi bundo kanduang atau apo, Tek? Iyo. Puti Bungsu? Bundo kanduang. Yang Puti Bungsu iko. Jadi. Iko, kalau itu, Tek? Iko caronyo ndak, apo tadi, ada ajak mangendong anak tadi. Iyo, iko namonyo ko, Teh? Kain cukia kuniang. Kain cukia kuniang. Itu caronyo. Oh, bantuak dukuang anak, Tek, yo? Iyo, iyo. Yang iko, yang mamakai iko ko, apokah bundo kanduang atau si Puti Bungsu? Bundo kanduang. Bundo kanduang. Tujuannyo apo ko, Tek? Iko ko kan bantuak apo ko? Ado batampek ko? Iyo. Iko ko? Iko kan untuak tampek siriah. Untuak tampek siriah? Tampek siriah iko ko. Oh, baitu yo, Tek, yo. Khusus untuak bundo kanduang, yo. Iyo. Kok mamanggia, maimbau, ado kamatian, mantan. Kamatian ndak pakai doh. Oh, ndak pakai doh. Takuluak iko yang pakai kamatiannyo, takuluak talokuang, takuluak kompong. Jadi. Iyo. Jadi, tu yang mano lai ko, Tek? Selanjutnyo. Iko yo. Tu lah sandang goboh. Ndak ado awak doh. Tapi bisa dipinjam sandang goboh, Bang. Biarlah dulu, yang Sandang goboh, ado lai, sandang goboh ado di apo tu? Biarlah dulu. Yang iko ko siap tu yang ma kito pakai tu, Tek? Iko. Iyo, iko untuak urang nan lah tuo. Yang lah tuo, lah minantu. Oh, iyo, iyo, iyo. Lah minantu. Sudah tu, iko sandang yo, iko kain kuriak, kain kuriak mato kambiang, yo. Caro makainyo baa? Ada apo tadi? Nah, hanyo kah? Oh, napa? Coba, wali pe apo? Oh, ko bara meter ko, Tek? Iko mungkin 27, bara. Iko ko lah labiah kecek Tek tadi, umuanyo 100 tahun, yo? Iyo, iyo. Nah, berarti iko ko dilipek. Bagi tigo. Dibagi tigo. Dibikuan. Dibikuan. Apolah sikit. Bikuan. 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 Yo. Oh, lipeknyo dibagi tigo. Bagi tigo. Makainyo dari kanan. Dari kanan. Oke. Kanan. Ke kiri. Ke kiri. Kan. Situ letaknya itu. Jadi pentul. Jadi pentul di belakang dan di situ. Di belakang situ. Iko namonyo tadi? Apo namo, Tek? Kain cukia ayam yang mamakai bundo kanduang. Iya. Dipakai untuk acara pesta pernikahan. Betul, Tek? Iko untuak jenguk, apo? Untuak, iyo, mantan apo, untuak mantan marapulai. Marapulai. Manjolang cucu indak? Indak, eh. Ya. Nah, kini ko Etek sadang manga tu, Tek? Oh, mangompo bonang. Ngompo? Mangompo bonang? Manggumpal bonang. Oh, manggumpal bonang, eh. Itu tu tujuannyo untuak apo beko tu, Tek? Kalau iko untuak pakan. Pakan? Untuak pakannyo. Oh. Untuak pakan kain tu kan ado yang togak tu lah tarontang. Itu tagak kan. Iyo, iyo, iyo. Alah sudah. Iko untuak pakannyo lai. Iko ko kalau di apo, diguluang sadonyo bara meter ko, Tek? Iko ndak, Ndak baukua meter ikonyo, apo, sebab iko kan bara cukuik untuak pakan tu. Misalnyo kalau dicaliak alek tenun tu kan ado yang etek punyo ado sampai 5 sampai 10 meter, berarti saukuran itu juo, Tek? Iyo. Iyo. Bara sadang denyo, iko ndak baukua meternyo doh. Kain ajo yang baukuanyo. Iko ko aleknyo apo sajo ko, Tek? Nampaknyo ado batuang, ado apo. Nah, yang apo tadi namonyo tu, Tek? Iko nandia. Iya, nandia. Untuak malatakan bonang yang akan digumpal ka tabuang. Nah. Guno gundang untuak malatakan tabuang. Ah, tu beko kama painyo lai tu, Tek? Lah dari siko, dari ka nandia? Dari lah guluang siko, itu kincia lai. Ah, iyo, pemanfaatan kincia tu baa tu, Tek? Kincia. Ah, Tek, iko apo tadi namo? Nandia, Tek, yo? Nandia. Nah, dari nandia iko ko prosesnyo baa selanjutnyo, Tek? Kan lah sudah digumpa ka apo, ka tabuang. Iyo. Jadi awak pindahan ka bulua lai. Ah, ka bulua. Ah, ka bulua. Ah, itu mamakai kincia lai. Oh. Ah, ndak nandia lai. Iyo, iyo. Kincia ko nampak lah tuo, lah tuo. Ah, iyo. Baa caro mutanyo, Tek? Ah, baputa ka kanan. Ah. Oh. Baputa. Iyo. Sampai inyo. Sampai ponuah. Sampai ponuah. Sampai model iko. Ah, saponuah iko. Iyo. Ah. Oh, sampai itu, Tek, yo? Iyo. Oh. Jadi, Etek mapuan saparo-saparo. Iyo. Saparo baponuan lu. Untuak mamudahkan awak, apo kan, mananun. Berarti proses awal sabalum dirantang ka tampek tenun, mode iko dulu, digumpa dulu. Iyo, digumpa dulu. Tadi, tapi salembarnyo, kalau itu kan tigo, kalau untuk pakan kan tigo. Oh. Supayo kainnyo tabah. Ah, iyo, iyo. Jadi, berarti prosesnyo, proses awal, manangah, sampai ka situ, baru proses ka jadinyo. Oh, baitu. Jadi, jadi, Tek, jadi, jadi. Iko ko bara lamonyo ko, Tek? Iko ndak lamo kan. Mancaliak banyak awak ngumpa, kalau banyak awak ngumpa tu lamo kojonyo. Bisa sakorek ari. Oh. Iyo, beraneka ragam warna, ya? Iyo. Kalau yang kini, a namonyo ko, Tek, yang Etek gumpa kini tu? Kain untuak? Untuak cawek. Untuak cawek? Iyo. Ah, jadi, jadi, jadi. Nah, baru lah laponnyo sabolah, tu baru apo. Oh, iyo. Iko ko kan kincia ko nampaknyo lah tuo ko, Tek. Iyo. Pernah ndak rusak dulu, Tek? Atau ado ndak rasonyo alat yang bisa manggantikan untuak kincia ko, Tek? Iko di manual sadonyo yo, nampaknyo. Oh. Memang iko lah aponyo. Iyo. Ndak bisa diapon jo masin doh. Oh, gitu. Berarti usia kincia ko kiro-kiro lah bara tahun ko, Tek? Mungkin lah lalu 100. 100 tahun yo? Lah tuo yo, Tek, yo. Sadang ibu jo tah lah 60 kan. Iyo, iyo, iyo. Ah, jadi berarti harus baimaik-imaik dan bahati-hati makainyo, Tek. Iyo. Iko kan potong ko pernah patah iko kan. Iyo. Iko ko jari-jari onda ko. Oh, jari onda? Heeh. Oh, iyo, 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 iyo. Jari-jari onda ko. Yang awak guluang kini untuk mamajukan kincia iko ko, apokah karet atau tali? Oh, bonang. Bonang. Heeh. Bonang yang samo? Sembarang. Sembarang sajo. Pokok lah bisa tasambuangnyo ka siko lah. Oh. Heeh. Oh, habis bonang. Ah, habis bonang itu ya. Ah, sip. Ah, tadi, Tek, sasudah kito manginciah atau mangguluang banang tadi, Tek. Nah, kini ko di muko Etek, alaik ko ko apo namonyo ko, Tek? Iko ponte untuak buek misiah. Untuak buek misiah? Ah, iyo. Ah, iko kegunaan misiah, ado untuak talokuang. Ah, iko yang gadang, iko untuak lambok ompek. Iyo. Ah, ado juo untuak baju. Ah, iyo. Ah, baju basiba kan di bawah tu bagian misiah ketek ko. Oh, yang khusus untuak adaik, ya? Ah, untuak, khusus untuak adaik. Nah, iko ko baa caro kinerjanyo ko, Tek? Yang kini iko, posisi ko? Iko baru Etek sauleh namo kan, sudah mauleh. Jadi, alun babuek baliak lai kan, alun bamulai lai. Iyo. Kalau mulainyo, Iko bakaten, masuakan bonang makau ko. Oh. Beko kateh ka bawah. Kateh ka bawah. Kateh ka bawah. Ha, masuakan sabalah kiri. Ha, samo ajo jo batanun apo kan? Iyo. Ha, gitu ko. Tek, kini ko Etek sadang manga ko, Tek? Ko Etek ka mambuek minsian namonyo. Ko yang baru mulai, baru. Baru mulai. Yang Etek pacik kini tu apo namonyo tu, Tek? Iko gigi suri. Gigi suri. Ha. Gigi suri yang ketek, Etek, yo? Ha, yang ketek. Ha, untuak misia. Ha. Iyo, itu baa prosesnyo tu, Tek? Ha, ko katen ciek, yo. Lawak katen, ha, tu masuakan bonang. Ha, sudah tu padekan. Oh, padekan. Ha, iyo. Sudah tu padekan lo baliak. Ha. Iko katen lo. Ha, masuakan lo. Banang ko pernah putuih ndak, Tek? Pernah. Pernah. Acok NK, Tek, yo. Oh, iko ko banang a namonyo ko, Tek? Bisa ndak rasonyo banang pinjaik biaso se main olang-olang di urang gitu? Bisa ndak? Itu terlalu ketek. Terlalu ketek. Iko banang cap jaguang. Cap jaguang. Iko ko ado ndak rasonyo? Cap kudo bisa. Oh, cap ado. Jaguang, cap kudo. Oh, ado ndak rasonyo yang manjua di Payokumbuah ko, Tek? Ado. Ado. Ha. Ko di toko Al Ibu Wali. Oh, lamonyo proses iko ko bara, Tek? Sampai Mulai dari manyambuang. Iyo, iko kan manyambuang kan? Manyambuang ndak sampai sahari doh. Oh, ndak sampai sahari. Iyo. Beko kalau lah salasai baru dipindahkan. Ah, iyo. Pindahan ka siko. Nah, tu baguluang kan. Nah, tu beko awak gumpa bonang ka iko, tingau. Tingau? Iyo. Tingau namonyo, Tek, yo? Tingau. Oh. Ha, iyo, untuak mangumpa apo ko. Ha, mangumpa bonang. Nyo kalau untuak misia kan iko bonang, bonang makau kan. Jadi iko dek baru, diapoan dulu jo bonang. Iyo. Nah, baru jo bonang makau. Oh, bonang makau. Ha, iyo. Oh. Itulah hasilnyo. Hasilnyo, hasil minsiah yang di bawah tu, Tek? Yang bawah, yo? Iko. Iyo. Yang bonang makau tadi? Ah, iyo, yang iko ko samo iko. Iyo. Iko ko hasilnyo. Iyo. Kalau yang iko ko? Iyo jo, iko jo ko nan gadang. Iko ko yang gadang ko. Heeh. Ah, ko yang gadang ko. Yang gadang ko hasilnyo? Iyo. Oh, iyo, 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 iyo. Berarti filosofinyo harus sabar, Tek, yo? Iyo. Ah, sabar. Sabar.